Kesinɔnu ablɔɖe be me ŋgɔgbe yi kpɔ gbɔ ɖe. Enye ame aɖewo nya nya kɔe ko le be nanyi le anyigba dzi nye me ɖe. Megakpɔ yoyo bena enye ɖekadze eƒle BM ko nakpɔ nyɔnuvi aɖe ava de gbɔ le ʋua me. I shut your life down. I shut your life down completely. Ame aɖewo wotɔ akui nye be mele be nazã blue color o. Le wo entire life megazã blue color o. Ame aɖewo tɔ ikui nye be mele be naɖu watse o. Rice and beans gake nye be numenɔna favourite ne woe nye ma. Oh. Ayi I mɔlu. was the menɔ ƒo ne vinye ɖeka le Australia ɖe. Ye wòbia be tɔgbe me be awo my dear mele naneke na be ŋusẽ ŋgblẽ le agbe dome no nenema ɖo. Oh, naneke tae wòdzɔ nenema ɖo. Wòbe o tɔgbie lã tsiatsi ge le kaka ge me be awo. Ekpɔ mi kple ŋutsu ma ne date ɖe ekpɔ tawo le suku kaka ne do go. Ye wòkpɔ tawo ne do go ne ɖe asi ŋutia anyigba ƒo fi de o. Anyigba gblɔ helu ɖe yewo me. Ŋutsuvia se veve kakakaka eƒe dzime nyawo gblɔ helu ɖe yewo me. Ye koe nye enuwo gblẽ. Mezãne be nakɔ ga ɖeke ne mawɔ nu ne o. Go back to that guy. Gblɔ nɛ be le sorry, ye le kuku be yemewɔe nyi o. Nafa dzi nɛ. Yoyia etrɔ gbɔ ava dze tsi ne tɔgbi ye na o. Ye na o ga be xɔna dze tsi. Fifi eƒe business ŋu nyonyo mazɔ. Mebe viɖe kuku nɛ. Viɖe kuku nɛ. Viɖe kuku nɛ nagblɔ be ɖe awo ye menya fi o. Elabe megbɔgblɔ no be agbe me ɖe. Me sia me ɖo la le ati ati la tɔ. Me sia me ɖo la le kaka na tɔ. Ke dze agbe ɖe mele me o. Ye na be ame aɖewo ŋlɔe be ɖe wobe atia ɖe ko wosi. Ne gase tsi me ʋeʋẽa adze. Enya gɔme se. Kpɔkpɔ li na tsi. Nenye be wole ƒo anyi hã la, agato. Atseku geɖewo. Me sia me si kpɔe la, mabui ɖe no kra o. Nu kae gɔma vɔ̃? Nye mavɔ̃ naneke o. Thank you, my brother. Enya tsi ma Nenemae. siwo la ƒo anyi ƒe geɖewo. Nenemae. Meto na wo zɔ yi ŋgɔgbe. Megakpɔ megbe o. Nenemae. Eto megadzidzi ne miakpa. Ee. Tɔgbi. Pedzua. Ta ne nu ɖe wɔ dzɔ ɖe dziwò gba ɖe. Menye be ɖo tɔgbi ʋu. zikpui o. Oo. Menye mamawo ya ke tsi. Oo. Okpoɖokui ta o tsi nyi ɖe menye adze le me o. Wow. Ke Adze wo ŋutɔe dzi ga xoe. Ne nu dzidzi wònye ne bia xoe na xoe. Yewɔ ne xoe hã nyo. Ya mi ya bubu nye le ɖokui si kura. Factory bubu nye ma. Ta ɖe nye brother. Me sia me kpɔm fia bena esrɔ̃ɖeƒea me marché mo. Esrɔ̃ɖeƒea mele successful ne yo. Ɖevi ƒe agbedome na kpɔ nyɔnua ɖe. Ati ma ɖe ko le. Elabe anyigbãtɔ le fruitful vɔ. Anyigba yi ke nye motherland. Evi le dɔme ne in abundance. Anyigbãtɔ ɖe vi le dɔme ne le agbɔsɔsɔ me. Ene woyɔna dukɔ ɖe sia ɖe be he, ame ɖe kpe yɔ dukɔ ɖe be hi wo ɖo. Anyigbãtɔ is full of sati. Eʋu ya tum ne le kple engineer le le me. Mekɔ wo zɔn do na bɔlo. Eʋu ya tum ne le kple engineer ne le me. Leke wo le ɖo. Nu ɖeka wonye. Ɖeke meɖe asi nɔvia ŋuti o. Ne egblẽ bɔɖia ɖea, eʋu ɖeke be engine tɔ mezɔna ɖokui si o. Ne eɖe engine le mea, etrɔ zu scrap. Ne egblẽ ne ɖe bɔɖia ɖe anyia, ke ayi ɖe boso ke akpɔ be engine kpolie le afi ma godzi. So human being cannot exist without the spirit. Amegbetɔ ɖeke mate anɔ agbe ne gbɔgbɔa mele eme o. Ta gbɔgbɔa ele ame sia ame me. Zi ale si ke be nègbɔ, wogbɔ agbe gbɔgbɔ aɖe ɖe eme no. The spirit, gbɔgbɔ ma efortify wò vɔ. Gbɔgbɔ ma ena wò prosperity vɔ. Gbɔgbɔ ma ena wò success of life. Ena wò gift of life. The ability to actualize it enye problem ame sia ame. Ame geɖewo ale woazã eʋu alo si ʋua womenya ʋua ƒuƒu o. Eʋu alo si ʋua woafɔ tom. Wonye fiavi esɔ le aƒeme no ʋua woafɔ tom. Ye tɔ gblɔna be ne efiavia nye ɖevia ezia enu nɔna si ʋua me ŋdzɔna ɖeke o. Ante wotsi wòse nane gɔme. Tɔgbi nya gɔme se ma. Ta ame geɖewoa ɖe code agbe ƒe code ya nakɔ zɔ nye be ɖe ɖo afɔ anyi sesĩe hafi nazɔ elabe anyigbãtɔ gbɔgbɔ wònye. Now susu ma tae le Africa ɖe míawo na mi 100% access to the spiritualism. Nya gɔme se ma? Ne loto ne bi aɖu aɖi, a gift ma le mo ɖoko activate no na nanɔ breakthrough number. Now, ne nye esrɔ̃ ne bi aɖi aɖi, ɖoko na o, ɖoko na activate gift ma be yi bi aɖe srɔ̃ eko na kpe. Nyɔnu ɖe gblɔ ne ŋtsɛ bena ɖe tɔgbi ye bi aʋu one of the biggest supermarkets. Me be ʋu supermarket. Supermarket does not need capital to open. Tɔgbi, dɔwɔƒe ɖoɖoa ɖe mezã na ga hafi nàɖo dɔwɔƒe o. Ɔ, ne sia nàka ɖe edzi la. Gbe me ne mí. Ye gblɔm mele no be ɖe ye o. Enua ɖe ame eve wònye zɔna. Engine kple bɔdia. Woawoe wɔna dɔ ɖe dzu. Ta amegbetɔ ɖe sia ɖe engine le eme. Now, engine aɖe le mewòa enye gbɔgbɔa. Ewua enye amegbetɔa. Ta woawoe da ɖe esi nage engine be eʋu ya le asinye fia, míyi ɖe Takoradi. Ke eʋua kplɔ yi Takoradi. Ne eʋua ne be yewo ne yi ɖe am, alo mese recently ame ɖewo ku ʋu be yewo yina London a? Yema, wode gbɔ. Oh, amewo ku ʋua yina London a, wode gbɔa? Wode gbɔ. So do you want to tell me that things are on the earth that is impossible? There is no impossibility unless you limited yourself. Akpe. Ebe agbe hiame ɖe. Ke wò ŋutɔe gblɔ be manya wɔ. Ee, manya wɔ ne o. Vɔ ne ebe yeate. Le anyigba dzi eye wògblɔ be yele atiati me tɔ, yele kaka me tɔa ɖe, awo la, nyɔ le ɖokuiwò me la, de agbe gbɔgbɔ ɖokuiwò me. Ne spark ʋua me spark mɔa ɖe, dzi fita ne ʋua la, vɔa ɖe, nya be Benz fitawo li. Ford fita hã li. Ee, Toyota li. Eli. Mercedes li. Yameʋuwɔla me wɔna ʋu Awo, lo. awo, awo, awo. Eh? Enu ŋɔŋɔe ŋɔŋ. Yameʋu fitawo awɔna ʋu lo. Abi meŋɔ fiatsi o. Kɔa dzi fita ne ʋua. Esia, dzi fita ne ʋua ɖe. Fita na trɔ asi ŋuti no. Eta eʋu ɖeke meli fi nàgblɔ bena eʋu ma is beyond unrepairable. Amegbetɔ ɖeke meli fi agblɔ be evɔ ne ye vɔ o. Awo la, miniti ɖeka anɔ anyi aɖe xɔ agblɔ be eya agbe me ya ye mebui o, ye kpee. Tamedzi magblɔ na ame aɖe be ɖe agbea mea gbɔgbɔa ele precious to the body. The spirit is precious to the body. I'm reading now. Yes. The spirit is precious to the body. Likewise, the body is precious to the spirit. Miame yiwo ne le mogbalẽ dzi nenye be mikpɔm fifi le anyi edzi yi me ekpɔlixɔ ma Eh. miekpɔ ge le Power 97.9 FM alo Tɔgbui Honu Mayok the second be page dzi. Tɔgbui mi zɔrɔ ŋgɔ. Tɔgbui, mane nànya be ɖe the care, the love, the ambition, the passion you give to the body must be equal to the spirit. Ale nèlé la be ne ŋutilã ɖe, lé be ne gbɔgbɔ nenema, you will be successful and successful again on earth. Ale hi ne la tsi. Ɛhɛn. Yina si ma ƒle ami sisi vovovovo. Aƒle lavinda vovovovo. Ne ŋuti la, dze agbagba. Gbɔgbɔmetɔ hã. Ne wu kra. Eh. Ne dzi, ne, ne vivi se gagba me ʋu kaka. Vivi se kaka nàgblɔ be ɖe agbea mea kpɔ ye kpɔ dzidzɔ elabe eʋua ne elé be ne bɔɖia melé be ne engine o la, engine agblẽ wò ɖe mɔ dzi. Ne elé be ne bɔɖia melé be ne engine oa, engine agblẽ wò ɖe mɔ dzi. E, wo katã ɖewo léna be ne simultaneously. Wo katã zɔzɔm parallel. Ame ɖeke megblẽa ɖeke ɖe mɔ dzi o. Ta nɔ nye be ale nèlé be the beauty you have given to the body, ale nètɔ awu nyuiwo do, do fɔkpa nyuiwo. Mekpɔna ame aɖewo dona combination. Hmm? Awua, fɔkpa, nyɔnua ɖewo, bagia, venia wodona, pedicure, something cure. Ye woɖona ɖe asi dzi hã, ematsina kple dressing. Eɖa ya wowɔna hã, Brazilian hair wozãna hã, Ghana hair wozãna hã, nɔna stylish me. If you don't give maximum care to the spirit, your engine will break down. Ke engine na ɖi fia body nu na nya bena yewo katã yewo zɔzɔ simultaneously. Ta ne ewɔe ne ŋkua na wɔe ne ŋɔti. Ne menye wui ne ɖe fu ne ŋɔtia, wui ne ɖe fu ne ŋkua, ŋɔti fana yoyoyoyo. Wui ne ɖe fu ne ŋkua, ŋɔti mekpɔna gbɔ ɖe eme o. Mia mia ɖo ŋuti. Tɔgbi ta me Professor, mi zɔ ɖe ŋgɔ. me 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 ɖe nu gbɔgblɔm be ɖe. Now ewu amegbetɔ ɖe sia ɖea. Gbɔgbɔa le mewò vɔ. Ta mele be ame ɖeke nagava da asi ɖe dziwò be gbɔgbɔ ɖeke impact ɖe mewò. Enya gɔme se ma? Gbugbɔ fi ma gblɔ. Mebe mele be ame bubu ɖeke nagava da asi ɖe dziwò abe gbɔgbɔ ɖeke impact ɖe mewò. Ke ehia wonɔ asi da ɖe ŋgo ŋu ne mi bo That is, agbɔgbɔ vɔ ɖe menye ame ɖe. We call it ignorance. Now, they say ignorance of the law is no excuse to humanity. Ignorance of the law is no excuse. Elabe wu yi ke menya eƒe bomenetsi, lack of knowledge, my people perish. Wu yi ke menya eƒe bomenetsi, ime mu vi ne dzɔ. The information you have will take your the spirit can go in life. Gbedeasi ɖe le asiwò aɖe, ena ge nàho ale nàho le agbe me. Oh, nenema wòle nye ma. Ta wɔnɛ be agbea, ame ɖeko a educate o. Nya ɖeko ma educate o be ɖe, nɔvinye. Ne ʋu ƒo ɖia ɖe woklɔ nɛ. Ne engine ƒo ɖia ɖe, koe ne, koe ne features wa service no. Nya gɔme se ma. Ne xɔme ƒo ɖi na ma ɖe wokplɔ nɛ. Nya ɖeko ma help na activate. Nya gɔme se ma. Ta Africa spiritualism ɖe, we'll come back to part 3 again, then I will reveal some secret. Africa spiritualism ɖe, ame sia ame la, no be Africa spiritualism mefia be ɖe wobe ewoe ma ehadẽ kple adzetɔwo ye ne va xɔ mami da ɖe xɔ me, ne va xɔ ʋedu sakpate da ɖe xɔ me, ne xɔ frimani kɔku da ɖe xɔ me ye ne xɔ ʋedu katã meka miɔ mi xoe ne o lo. Nya ʋedu me mele, ta ʋedu katã le gbɔnye, zãgbetɔ le ʋedu ƒe domee mele. Ʋedu fofo menye, ʋedu katã tɔ menye. Ekpo be nànye ʋedu le anyigba dzi nye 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 tɔgbi ƒo nu medze si o. Ekpo. Gake ɖe ʋudua ŋutɔ le wò ŋutɔ mewò. Wuye yɔm wole be ʋudua ɖe enye spirita ɖe, gbɔgbɔa ɖe ele mewò. Ta mele be ame ɖeke nenɔ Afrika nyigba dzi akpe fu o. Mele be ame ɖeke nanɔ Afrika nyigba dzi akpe fu o. Tɔgbui keŋka gbɔ wòtsɔe fi míele Afrika fu kpem dɔ mía ŋu. Ehee, nya ma. Ye bena wogblɔ ne be nuɖuɖua le fridge me vɔa, nàgabia be nokɔ ŋu ne ye. Fi mae ne yi ɖe court lea ɖe, judge agblɔ ge no bena ɖe, ignorance of the law is no excuse. Be ne woame nya be se mele Ghana oa, ke me nu srɔ̃m o ɖe. Ne polisi ɖe le wò mɔ dzi, wòku ŋe fia, ɛ ɛ ese ya ŋutɔ gblɔ no hã menya ɖeke o le eme be master abeg, master abeg. Menya Ghana ƒe sea ŋutɔ hã o la. Ne menyo ese ya ŋutɔ ne nya ɖe, esea ŋutɔ na freedom. Ta ɖe míame gbogbotɔ ɖe, enya yi te míkpena fu ɖoa? Tɔgbi nya yi te míkpena fua ɖo hã? Manya manya la. Manyamanya la, mía katã ɖe ame gbogbotɔ tsi manyamanya me la, one or two things or the other. Ame aɖewo ɖe, me naneke ɖe fu ne wo lo. Madza dzi no nakpɔ ɖa. Womenya woƒe dzɔgbese o. Ɖomahi le wò dzɔgbese mele be nàɖu dzomi o. Dzomia ko ɖum wole. Dedetsia ko ɖum wole. Ekoe naga gbe menyo ge ne wò. Maɖewo le woƒe dzɔgbese mea, esea ne dzɔ vɛ. Engineer ne le eme o. Engineer ne le mewòa, diesel engine wònye. Mele nakɔ petrol ɖe eme o. Ame aɖewo ƒe dzidzimea ɖe, mele be have sex in the kitchen o. Ame aɖewo, I'm talking about, me, me compare no kikikikiki vɔ lo. Be engine. Nu yiwo ke ne ɖɔ. Kuto. Oh, ekpɔ ma play wozã kɔ ƒona bɔl leke leke woyɔnɛ hã. Boot gakpovi gakpovi mele te le agbea me ne wɔa ɖe. Ne ya sia me nyonyo go. Ne ɖe srɔ̃ me nyonyo go. Ne de suku me nyonyo go. Ŋusẽ ne agbe ma xɔ zero. Agbe ƒe ko ɖe nye be ɖe nàɖo afɔ anyi sesĩe. Nuke gblɔm nèle egbɔ nye bia be ɖe nuke nye gbɔgbɔ kple ŋutilã. Ebia mele egblɔm mele no. Wi ne gblɔm be spirituality. kple humanity. Wogbɔ ɖe human be ɖe ɖo afɔ anyi sesĩe. Step down firmly, strongly. Maɖe wɔ gblɔ no be ɖe maɖe wɔ advice be ɖo afɔ anyi sesĩe. Elabe anyigba dzi zɔn le gbɔgbɔmenyigbae. One. Number two, eɖiɖim, it's slippery. Wobe anyigba ɖiɖim, slippery. So be very careful when you are walking. Therefore, walk firmly. Ɖo afɔ anyi sesĩe. Hafi ne nazɔ. Ne menyoa, agblɔ be enyonyo na amewo, ye menyonyo na ye o. Wo ŋutɔe meɖo afɔ anyi nyi o. Mile afɔ ɖi hafi ne miazɔ. Takuviwo ne yi dzi la. Anyigba le ɖiɖim lo. Oo. Mile afɔ ɖi hafi ne miazɔ o, anyigba le ɖiɖim lo. Ema metɔn o lo. Hafi wogagblɔ no be ɖe anyigba gbɔgbɔmenyigba. Gake ame ko dzina haya tsona aseye akpɔ dzidzɔ tso anyigba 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 gbɔgbɔmenyigba. Enye fɔ kpɔmɔ ya vɔdzu la ebe kplɔ zã kple ŋkeke la be anyigba tsi me tsi ŋɔna tso ne la eme ɖi gbe ɖe gbe ɖeke na ɖi o ɖe ye gblɔ mi le keke eva zã gbogbo li go be xɔwo na xɔta dzi ne ƒo do la. Anyigba le ɖiɖim lo. Ne nye kpokli gblɔ mo le. Be tsi me dza mo baba ɖiɖi me. Ne si na ka ɖe dzi. Anyigba le ɖiɖim lo. Ta wi agbe ame mi va ɖe tɔgbi. Ne me ɖo afɔ anyi o naneke naneke medzidze ge ne wo. Ne menye be nàɖo afɔ anyi ha ko nàɖui sesĩe. Nàɖui sesĩe ne wò dɔwɔƒe, wò sukunyawo, ewò dzila, ewoe ɖo la bla akpa ɖe ɖeviwo ŋuti. Hmm. Gbɔgbɔ kple ŋutilã kadodo ke le wo dome. Eye me dzihatɔ dzihatɔ hã vɔ hã la, ame yiwo flo kple mía woase gɔme 100%. Gake ma break it down no vie nase. Nenye be ne mía ŋkɔ sem wòtsɔ wò tso gbedeasi da ɖe míabe WhatsApp line dzi na mí. Eh, nye nye mɔ follow mi tso mi ŋlɔ WhatsApp nɔmba vɛ ne no de gbedeasi ɖe fi ma nenye be gbedeasi le ame ɖe si. No koe vɛ na mí. De gbedeasi ɖe 020 898 4166 020 898 4166. Na mi WhatsApp message le afi ma alo text message le fi ma. Tɔgbi zɔ ɖe ŋgɔ. Ta ne mi gbɔgblɔm be gbɔgbɔ. Kodzoko ƒe nyawoa, menya be ekɔ fi ma kɔ de me ne ne nakpɔ ɖa. Mm. Amewo asi abe nyafɔkpe ene. Nenema la, nenema, nenema. Nenema, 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 nenema. Mm, nenema. Akpe, akpe, akpe. Ei, nenemae, nenemae. Mm, nenemae. Mm, tɔgbi. Ekpɔ nye ne dzɔ kɔ ɖo dzɔna. Ekpea. Mm, tɔgbi nye ɖe. Tɔgbi nye klumani ɖe. Ebe klumani zɔ me. Be me ɖe nya klo ze bo ne klo lulu ma ze agba. Nya gɔme se ma. Tɔgbi nye nye dze me tea ŋu. Tɔgbi nye se ne ya be ɖe. Mm, va de gli tenta. Ba ma ku wa te yi. Mm. Ekpɔ nya yawo, míaƒe nya yawoa, wonye na ʋegbenya. Ʋegbesa wonye. Magblɔ nya able o. Ne ɖo nyateƒea, gblɔ nyateƒea. Ye togbɔ be mía nɔvia ekɔ ni kɔ nɔ hakpanyawo wɔm koe. Gake ne ɖo teƒe tutu ne gayɔ nya ma, agawɔ gbesanya. Akpe. Tɔgbi honu. Ehonu ma ha gidi. Mm. Tɔgbi nye nye ɖɔkplɔla gã aɖe. Mm. Tɔgbi nye honua ye nye tɔgbi ʋenya ƒe tɔgbia vi eh, dzidzime eh, atɔ̃lia. Mm. Eh, tɔgbi nye ʋenya edzi akpakukpabina. Magblɔ me me eve dzoa ʋu na be ɖe menya menya the genealogy katã menye va kɔ ɖe fifia me keke ŋutɔ. Mm, ɖeko vena be nyemate kpɔ picture mawo katã ayelana ƒua da ɖe anyi o. Elabe foto ɖeɖe zã ne kpe hã ne yɔ tɔgbi ʋenya hã nu ɖadzɔ le agbe me. Esia ko tɔgbi honua nye eh, ʋenya ƒe dzidzime. Ʋenya edzi akpakukpabina. Akpakukpabina va dzi viwo va dzi honu. Ye wòva ɖo nye hã dzinye. Kɔa nye hã nye nye honu evelia. Professor, enya be meva nya bena tɔgbuinye gã nye emperor le ʋedu mea. Meble mo meke eƒe document ŋuti. Ʋedu emperor nye. Ye tɔgbuinye gã yi ke meva dzɔdzɔ ma, professor nye le ʋedu me. Akpa medze avi o ɖe ade ha. Nagblɔ nenema. No nenema nenema. Meɖi ge hã o. Nye medzɔ le míame hlɔ̃ gbeɖe o. Ta ye mele afi ya godzia, kafla gbalẽa mewɔ viɖe le ŋu. Ke meva ge ɖe ʋedu mea, eh, mezɔ akpa ɖe subɔsubɔ akpa ɖe ʋu ŋa meva nya wɔm o. Be ah, nye matrɔ megbe dome akpɔ ɖa be ɖe ŋke le megbe dome hã. Meva dze tɔgbuiwo dzi, dze ʋeduwo dzi. Kɔa fia mele fia, nye ŋutɔ meva kpɔ ɖokuinye me yi megbe dome kpɔ ŋgɔ kpɔ megbe dome be nye mewɔ viɖe le ʋedua ŋuti. Mm, nyemetsi bo gake abuse ɖeka dzi vie oa, mewɔ viɖe le ʋedua ŋuti. Ko tɔgbui honua le honu. Ee, metso kpokliawo de. Hafi ho ŋkɔƒea ganye zia ne mí. Kɔa kpuiea nenema makɔ ɖe ɖokuinye nue nye ma. Dzrodzrodzro dandandan eh, akpɔ le University of Ghana afi ma godzi fi yi ke woku ɖe gbɔgbɔmenyawo le. Mm, wòle be woaɖe dekɔnu ƒe nya ɖewo mea, menɔna tome eh, le dance department kekeke ɖena nuwo me afi ma godzi. Ko nakpɔ teƒe be nenema wònɔ ene ye ma lo. Akpe. Eh, nyaselawo abe ale megblɔe na mi megblɔe be tɔgbia dzi nya agbalẽa ewɔ vie ɖe ŋu. Nyanya mede sukua o gakea tɔgbia dzi nyo de sukua. Gbalẽa bi. Ne wobe professor menye fefefe ŋu wònye o. Ede vi ɖe ŋu. Miabe suku kɔkɔtɔ le Ghana dukɔ hea me fi ma wòfiana nu le nye ma. Yevu professorwo gavana va gbugbɔ va go undergo the certificate, the degrees, the diplomas and get to doctorate and professorship under him. Afi ma godze tɔgbi, ekpɔ ame gbogbotɔ le sukuwo fiana nanuwo tso dekɔnua ŋua, theory ko wonya, womenya practical o. Woyi wo ŋutɔ gblɔna be vodzu, tsa míage ɖe egbɔ, ye ma ne biabia xo be vodzu kple amegbetɔ kadodo kee le wo dome. Fi spirituality and humanity. Mege ɖe gbɔ, mege ɖe gbɔ no tsa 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 me ta mi va ɖoa. Ke le ƒe teƒe ɖo bla nɔ ɖe. Ye ta ko me le agbe ɖo. Gbe ɖeka gbe ne me ku ave tso akɔ ɖi me. Enya. Fi ma gblɔ be ɖe mi ɖo afɔ anyi hafi ne miazɔ le abe anyigba le ɖiɖim lo. Mi ɖo afɔ anyi hafi ne miazɔ le abe anyigba le ɖiɖim lo. Anyigba, gbɔgbɔmenyigba, anyigba le ɖiɖim lo. Anyigba, gbɔgbɔmenyigba, o, anyigba le ɖiɖim lo. Megbotɔ dzi na womesena gɔme o. Ao. Wobe mi lé afɔ ɖe anyi sesĩe hafi ne nànɔ zɔzɔm le agbea me. Elabe ŋka? Anyigba ɖiɖim. Gbɔgbɔmenyigba. Anyigba ɖiɖim elabe anyigba gbɔgbɔ wònye. Anyigba gbɔgbɔmenyigbae. Zi ne gblɔ nya ne viwò senɛ hã. Zi ne gblɔ nya ne vie amegbetɔ amegbetɔ le anyigba dzi. Elu yawo ko do da ɖe anyigba dzia ɖe. Amewo dzina ha le subɔsubɔ me. Atso aseye gake womese nya tsɛ gɔme o. Tɔgbi ƒe nya. Wobe ɖe miɖo afɔ anyi hafi ne miazɔ. Lé afɔ ɖe anyi sesĩe hafi nàzɔ. Elabe anyigba ɖiɖim. Vɔa ya ɛ ɛ gbɔgbɔ gbɔgbɔ be ɖe menye anyigba gbalo ko nyo, vɔ anyigba gbɔgbɔmenyigbae. Hafi ne nazɔ elabe anyigba le ɖiɖim lo. Mílé afɔ anyi hafi ne nazɔ o. Anyigba le ɖiɖim lo. Anyigba ka? Gbɔgbɔmenyigba. Anyigba le ɖiɖim lo. Nyigba, gbɔgbɔmenyigba o. Anyigba le ɖi. Ne meɖo afɔ anyi sesĩe o, srɔ̃ɖeƒe medzidze ge ne wò la. Impossibility. Why won't you believe that impossibility can be possible? Yeah, it's true. Life is possible. Now, there is one thing about life. You have to activate it. Do you understand? When you don't activate it, you can't see the benefit thereof. Ta agbe le ale gbegbe bena, wu yi ke nègblɔa ye va ame na ame. Ye ame aɖewo gblɔna be eku kple agbe ele aɖe ƒe asi me. Nya gɔme se ma? Elabe gbɔgbɔa le mewòa, engineer le mewòa, ele so special ale gbegbe be tɔgbui mebe ne ne gblẽ kɔ ɖo aƒea me. Enya enya efima egudzi ne gblẽa ɖi. Fima ka aʋaɖa ƒe dzi wɔna dɔ le nye ma la. Mía tɔgbuiwo ƒo nyi kɔ ɖe edzi le greater part of side yɛ. Gake mía ame yiwo le Benin fraternity ma mí zãnɛ sugbɔ. Mía ame yiwo le Benin fraternity ma ɖi mí zãnɛ sugbɔ la mí nya be wu yi ke gaʋaɖa wɔna ne mí nya gɔme se ma. Ta ewɔ amegbetɔ ɖe sia ɖe ɖi. Ele be nàde dzesi engineer ne le mewò. Fine. Eme nye gbɔgbɔ kple amegbetɔ. Ta nu sia nu nèbia wɔa, ele be na connect kple gbɔgbɔa ne le mewò. Ele be nu sia nu yi nèdi be yeawɔ, ele be nàtse ka kple gbɔgbɔa ne le mewò. Tɔgbui tsɔtsi ɖe gbɔ megbɔna. Ɛɛ, míabe asi. Megblɔ na wo be we will still come back to Africa spiritual part 3. Ke fi ma míagblɔ nu vi ɖe nàkpɔ ɖa. Ale nèkɔna ʋua yi ɖe ɔsin base woklɔna ne wòa ɖe, klɔ engine nenema. Eh? Aleke ne have high density mattress eɖo nye queen, eɖo nye king, eɖo nye queen king. Evi eme egalolo ŋutɔ. Pillowcase le aba dzi. Air condition le xɔa me no. You are giving the comfort to the body. You must be mindful of the spirit as well. Eyi ke ne body ne tsam, ne dzi ŋo, ne vi ƒle kpufu, ne vi ƒle ne yi asime, ne vi ƒle ingredients wo, you prepare a better soup with meat, fish, wele, crabs, everything in the soup. Master, you have eaten to satisfy the body 100%. Make sure you remember the spirit. Ta ŋutilã kple gbɔgbɔ aɖe. Mena wɔ example geɖe lo. Jeff meva nya ŋutɔ gbɔ na wò ɖe. Ŋutilã gbɔgbɔ ya gblɔm nèle kple ŋutilã gblɔm nèlea ɖe. Ɖeka wonye. Ɖeke meɖe asi nɔvia ŋuti o. Míefu kpe elabe míɖe asi ŋuti, míɖe asi gbɔgbɔa ŋuti lé be ne ŋutilã. Ta e, machine engine ya gblɔ be yewo gblẽ ge ɖe mɔ dzi. Yena ge nàɖu aya. Eye ta ne ʋua bɔɖia nyo vɔa ne kui sẽe ɖo mɔ dzia, tsuka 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 tsuka. Kringrin, although be edress nyuie ɖe vɔa, engine mete ŋu carry go. Eʋua tsi mɔ dzi. Eʋua tsi mɔ dzi akpe akpe. Meyi Facebook mava.